Гущӏэгъум гъунапкъэ иӏэ? Хьэкъыншэу ягъэкӏуэдахэм я фэеплъ махуэм ирихьэлӏэу. 1702 гъэм Мэзкуу къикӏат ди щӏыналъэм, абы щыгъуэм Къэбэрдей-Балъкъэр Автономнэ Советскэ Социалистическэ Республикэм цӏыху миным нэс ягъэкӏуэдын хуейуэ унафэ. Ар яукӏынри, лъэхъуэщым ирадзэнри зэхэту. Зыщӏыпӏэ и дежи щыхьэт техъуэу тхылъымпӏэ щыӏэкъым а ягъэкӏуэдын хуей цӏыхухэм я бжыгъэр щӏыхэхъуам. Дэри а зэман бзаджэм лейуэ дриплъэжкӏэ сэбэп дызэрыхъун щӏагъуи щыӏэу къыщӏэкӏынкъым, ауэ тщӏэн хуейщ, тщыгъупщэ хъунукъым лажьэншэу лажьэ зылъысахэм я фэеплъ махуэр. Тхыдэр здэщӏыпӏи пхуэхьыну къыщӏэкӏынкъым. 1722 гъэм ирагъэкӏуэкӏа щӏэпхъаджагъэр куэдым ялъэӏэсауэ щытащ икӏи къыхэнащ ар етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм лъапсэрых нагъыщэу. Нобэкӏэ сэтей хъужащ а зэман бзаджэм лажьэ зылъысахэм я ӏуэхур икӏи я фэеплъ махуэу октябрым и щэщӏыр хухахащ. Апхуэдэ удыныр мыгъущ. Цӏыхупсэр уасэншэ щыхъуа цӏыхугъэр шэсыпӏэ щихуа гукъутэ зэман дыджым дриплъэжынщ, дахуэщыгъуэнщ зи псэ ягъэнахэм фэеплъ махуэм ирихьэлӏэу. Зэман бзаджэм ижь зыщӏихуа бэлыхьыр сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи зылъэӏэса Сэхъухэ я унагъуэм дауэ гукъэкӏыж гугъуу щымытми дыщӏагъэдэӏуащ я щӏэжхэм, а лъэхъэнэ гугъум къатепсыхауэ щыта гузэвэгъуэм. Сэхъухэ Тамарэ, Марэ, Светэ зэшыпхъуищыр сабий дыдэхэт а зэманым. Уеблэмэ, Светэ нэхъыщӏэр къалъхуа къудейуэ арат. Щхьэхуимытагъкӏэ гъэр ящӏахэм я нэгу щӏэкӏар зэрыпхуэмыӏуэтэжыну гуузщ. Сэ сызыхуейра си ади, си ани зыкӏи си нэгу къыщӏыхьэжыну щыдашар зыри яшэчыжыркъым, сысабия. Си адэ тхьэмыщкӏэр зэкъуэшитху шыпхъуитӏ яӏэу, абы къуажэшхуэ Пэтшу Пэтущ. Пэтш адэкӏэ урыс къуажэ щысщ. Абы щыщ ныбжьэгъу си адэм и адэм иӏэти, си адэм и ади и ани лӏэри сабий быну къызыхэнати, а урысыр къакӏуэри си адэр ишэри иджы иригъэджа урысыбзэр езыгъэщӏар ара. Щӏэныгъэр къыбгъэдэзылъхьар ара. Абы яужькӏэ си адэр къэкӏуэжри мылицэу Терекскэм ягъэкӏуауэ щыта. А сыхьэтым зы илъэс ныкъуэ лэжьауэ а МТС-м и директору ягъэкӏуат. Абы кърагъэкӏри Урожайнэ МТС-м аргуэру директору. Зы илъэс зыщӏыпӏэ щамыгъэту ягъэӏэпхъуэу драгъэкӏуейуэ главнойм директору ягъэкӏуат. Абы ирагъэкӏри Терек яша. Терек гуэрым илъэс ныкъуэ фӏэкӏа щымыӏэу Налшык яша обком. Абы ирашри Москва высший партийный школ. Абы кӏуэри, абы къиухри къэкӏуэжауэ первый секретару Бахъсэн ягъэува ГЭС-р щаухуар а гъэра. Партым хыхьауэ гугъуехьу властым щхьа и псэр иптыну здэкӏуэм сэбэп сыхъуарэ жиӏэу игъэкӏуэтэну лъэкӏ къимыгъанэу адэу щытащ. Ар щхьа 37-й а гузэвэгъуэ дунейр къэхъущ, цӏыхухэр къэмынэу. Исрафыр къыхалъхьэщ, ягъэкӏуэдыжу щӏадзэри, ди адэри абы даша. Сэ илъэситӏ хъуами арат абы щыгъуэ. Дашри ди адэм и ӏуэхур гъейм ямыухыу си анэм и адэ гуэрыр абы яужь иту даша. Зеиншэу дыкъэна мо ди анэ шыпхъумрэ ди анэшхуэмрэ Болэтей къуажэм ди дом щыӏэу щыта. Абы мыбырэ сэрэ Тамарэ сэрэ дратауэ дагъэкӏуэн ямыдэу. Ди анэ шыпхъумрэ ди анэшхуэмрэ дашэри дапӏа. Хэкум епцӏыжа цӏэр фӏащу, я адэр зэрагъэкӏуэдар яфӏэмащӏэу, иджыри анэм и бынхэр кӏэрачу бэлыхьыр зэрагъэшэчар гуимыхужщ. Щысабийуэ и гум къина мащӏэри яхурикъуащ иригуӏэну зи анэр дашу бэлыхьым хадзахэм. Мамэ щыдашам щыгъуэ котлет ищӏти, мо шэнтым дей шэнти щыту хьэкум дей кӏэрытти, сигъашхэщ аби бэлъто цӏыкӏур щитӏагъэри сыкъыщӏигъэкӏа. Сыкъызэрыщӏэкӏыу будённовкэр яхэту цӏыху игъуу къакӏуэт. Ти тхьэу дашыныкъуэу кӏуэмэ мэз сэ занщӏэу сыщӏыхьэжри. Нанэ, сыт мыгъуэ а жыпӏэр, жиӏа? Аращ сэ тхьэ жысӏэри, сыкъыщӏэкӏыжыхукӏэ къэсащ. Куэбжэм дей жыжьэу щытти, ар къакӏуэу слъагъури, Къэржан сэ сыдишыну сыхъыджэбз цӏыкӏут. Нэхъыжь цӏыкӏур сэрати, сыдишыну школым сишэну восьмой мартти, ауэдэу къэкӏуа си анэ шыпхъур. Ар къыщыкӏуэм щыгъуэ псынщӏэу кӏуэжи Быбэ къашэ, жиӏа, сыдашыну къокӏуэ, жери. Ара мыгъуэти, даша, ди анэри къэсащ, ди анэшхуэр къэсащ асыхьэту. А си анэ шыпхъум жиӏа, мы тӏум зыщӏадзыну щхьэнтэ зырыз хэти абы къахуэвгъанэ, жари. Щхьэнтитӏ къищтати, трахыжа. А тӏур здэтшэн диӏэщ дэ детдом, фхуэмейуэ щытым, жери. Ти, абдей Быбэ мыгъуэм диубыдщ аби. Алыхь, жиӏа, зы цӏыхум езмытыну, зы щӏыпӏи езмыгъэшэну. Сылӏэн-лӏэнщ, сытхъэн-тхъэнщ, жери, и блэ зырызым зыщӏигъэувэщ аби, ауэдэу дашауэ щыта. Гъэр ящӏу Алжир къыщыщӏидза бзылъхугъэ дэӏэпыкъугъуншэхэм къахуэнэжыр зыт, я бын кӏэрачахэр къызэрыратыжыным хущӏэкъуныр. Адыгэ бзылъхугъэм и щытыкӏэм имыкӏыу къызэтенэжыныр псом ящхьэт икӏи ар яхузэфӏэкӏащ. Зэӏэпахыу, лей зэрахузэфӏэкӏкӏэ къытрамыгъэхьэу зыкӏэлъыплъауэ зыжраӏэжа Светэ адэкӏэ къыпещэ. Ди анэр зэуэ дамышу мазих срикъухукӏэ пэплъэри, властыр пӏащӏэт ягъэтӏысыну враг народым и фызщ жари, илъэситху тралъхьэри, и къуаншагъи къыжраӏакъым, зыри къеупщӏакъым, суди щыӏакъым. Дыдаша. Сэ сиӏыгъыу. Къуажэ псор праздникыу, Дэнде къафэу къэуджу. Сэ си анэр жьыи хъуатэкъым, щӏалэт, сабий цӏынэу сиӏыгъыу НКВД-м фочхэр яӏыгъыу даша. Дыздыдашам Майскэм дынэсри сыкъытраха. Дэ тхуэдэ ӏэджэ Къэбэрдейм щыщу фыз зэхуашэсахэр Сабий яӏыгъыу урыси адыги зыкъом дыхъути, сабийхэр щхьэхуэу, фызхэр щхьэхуэу, ай тӏум я кум охранэр дэту. Ти сабийхэр гъуэгт, махуэм щэ ягъэшхэну арат зэрыхуитыр. Итӏанэ, ну, псыф хъут сэ сщӏэрэ. Ти Ар даже адыгэхэм жамыӏэфынкӏи хъунт, ауэ урыс дэщӏыгъухэм сабийхэр къыдэфтыж жари требовать ящӏу щӏадза. Сабийр, ну, зэрыгъыр зэхахти, арщхьа къраттэкъым. Къыщӏэлъа итӏанэ анэхэм сабийхэр къыщыхуамыхьым мо вагон блыным мыхуэдэу еуэу щӏадза сабийр къыдэфтыж жари. Охранэр къыщӏэлъадэти, ди щхьэмкӏэ щхьэпрагъэукӏыу стрелять ящӏт. На колени, лицом к стене жаӏэу кӏийуэ. Арщхьа зэрыщӏэкӏыжам хуэдэу анэхэр аргуэру мыувыӏэу тракъутэу, кӏийуэ. Сытми махуищ-плӏыкӏэ апхуэдэу зэпэщӏэтурэ щымыхъужым сабийхэр къратыжа. Езы ахэми къагурыӏуа къыщӏэкӏынт. Мамэ мыгъуэм ар жиӏэт. Махуэ пщыкӏумбгъукӏэ гъуэгу дытетати, абы хуэдэу даже а илъэсибгъу дызэрыщыӏар къызэхьэлъэкӏакъым, жиӏэт. Гъуэгур къыщӏехьэлъэкӏыр унижать ящӏу, мохэр щэ къытелъадэу, автоматкӏэ ягъауэу. И дахэ-дахэу ямыгъашхэу, мо сабий къомыр щӏэгъуагэу. Ахуэдурэ Акмолинск жыхуаӏэ щӏыпӏэм дынэса, Казахстан. Зы здание закъуэ ящӏауэ хуагъэхьэзырауэ лагеру. Арати, гъущӏ банэм мыткӏэ детдомыр щытт. Хьэзыруи сабийхэр абы иратри, мохэр лагерым пщӏантӏэм дагъэхьа. Ущӏыхьи укъыдэкӏыжи мыхъуну. Арати, илъэскӏэ мамэ иджы къыстеплъакъым, сэри сытеплъакъым. Письмо къитхынуи хуиттэкъым. Дэ ди анэр Мис мыбыхэм зэрыжаӏащи, бабушкэм дыкъилъыхъуэт сабийхэр. Сабий, сэри детдомым сратыну жаӏати, къэлътмакъ зэпедзэкӏэ мыхуэдэ щэ и щӏыбым илъу лъэсу Къэбэрдейр къызэхикӏухьа дэтхэнэ детдомым иратауэ пӏэрэ жери. Арщхьэӏэ дыщыкӏуэм урыс Си анэм тхэкӏэ ищӏэтэкъым, ауэ урыс ди гъусэм запискэ итхри Света со мной жери къридза щхьэгъумжэм, вагоным и щхьэгъумжэм. Абы цӏыхубз куэд щыӏэт. Мис списки сиӏэщ. Цӏыху тӏощӏрэ бгъурэ хъуу адыгэ ди гъуса. Бахъсэн щыщуи, Плановскэ щыщуи, ӏэджи. Казахстаным музей къыщызэӏуахым псори ятха. Мыбы зыкъом, ну, илъэсийкӏэ сыщыӏакӏэ первый классри абдейт къыщызухари, зыкъом я цӏэри сощӏэж. Ахэр сэ зырат ядэщӏыгъур. Адыгэ къомми срапхъум ещхьу, мамэ имызакъуэу анэм хуэдэу псори къысхущытахэщ. Абы дыщыӏыхукӏэ илъэс дэкӏа нэужь, мазищым зэ хуит ящӏа анэхэр сабийм и дей къэкӏуэну. Ти, сэ детдомыр пэжу жыпӏэнщи, даукӏауи, иджы щыӏэ хъыбархэм уедаӏуэу щытмэ, узжэгъуэнщ детдомым ущыӏэныр. Дэ ди насып къихьат. Абы ягъэтӏысахэр ящыщт а воспитательницэхэри, мыстхьэри. Дэ ӏэджэ а ди гъусахэр интеллигент. Ворошиловым и фызыр, Калинин и фызыр, итӏанэ певицэ, мис а Валенки жызыӏэ Русланова. Нтӏэ, мис ахэри зы къэмыну дэщӏыгъути, ну, фэ зэрыфщӏэщи, абы щыгъуэм урысым цвет нации жыхуаӏэм хуэдэу дэндей нэхъыфӏу, нэхъыфӏу щыӏэ лӏыхэр хаукӏыкӏа, я фызхэр ягъэтӏыса. Детдомым дисциплинэ ахуэдэу ткӏийуэ, наказаний щыӏэтэкъым. Первый май хъуамэ, бостей цӏыкӏухэр тхуаду, ар хадыкӏыу, уэрэд жыдагъэӏэу, стихи къыдагъащӏэу, ахуэдэт къызэрытхущытыр. Мис ахэр сигу къинэжа, ауэ а ди анэхэм я свиданием щыгъуэ ахэр щӏэкӏыжанущ. Псори гъыт сабийхэр дахуэмыгъэувыӏэу ди анэхэр тӏэу уже свиданиер иуханущ. Ауэдурэ. Плӏыщӏрэ щы гъэм хуит дыкъащӏыжын хуейт. Си анэм илъэситхут тралъхьар. Нэхъыбэм мис мы адыгэхэми арат тралъхьари, арщхьа дыкъаутӏыпщыжакъым. Зауэр екӏуэкӏт, дыкъамыутӏыпщу илъэс 303 гъэм дыкъыдагъэкӏа, хуит дыкъащӏа, мамэ сыкъратыжа. Си анэм сыбгъуэдэсу, мис мы адыгэ фызхэри псори Илъэскӏэ дыщыӏа. Усэ школым первый классри къэзуха, итӏанэ хуит дащӏа дыкъэкӏуэжыну. Арщхьа, ну, ахъшэри мащӏэт къыдатар. Мис ар дыкъызэрыкӏуэжар фӏыуэ сощӏэж. Щӏэсщӏэжыну уже сыхъыджэбзышхуэт ар зы. Цӏыху пщыкӏутӏ список 303 адыгэу дыздэщӏыгъут. Ти, сэ зырат сабийуэ яӏэр. Ти, ӏейуэ техьэгъуэ къыстехьэу, техьэгъуэтэкъым ар, ауэ зэпымыууэ сысымаджэу, пхъуантэжь зырыз яӏыгъыу арат фызхэм. Ти, моду фӏыуэ сощӏэж, Акмолинск укъикӏыжын щхьэӏэ мазэм щӏигъу дытетауэ щыта. Сыт щхьа жыпӏэмэ, поездым дыкърагъэтӏысхьэтэкъым. Армэм къикӏыжхэмрэ сытхэмрэ, нтӏэ, зауэм щыӏахэр, ахэрат, нтӏэ. Арати, сытми ӏулъхьэ иратми, ахъшэ тӏэкӏу иратми, Фӏыуэ зэ сощӏэж, тендер жарэ, хьэмэ поездым мис моду а мыс тӏэкӏум дей щэ фызхэр зэфӏэту щыту, я пхъуантэхэр ягъэуври, сэ зы сымаджэр, сабий сымаджэр моду ягъэгъуэлъри, абыкӏэ 100 километров хьэмэ дыгуфӏу къытхуамыщӏа щымыӏэу апхуэдэу дыкъашэжт. Сытми гугъу дехьурэ дыкъэсыжа. Дыкъэсыжри, мис мыбыхэм иджы жаӏэнщ, дыкъэсыжа нэужь зэрыхъуар. Жысӏэну сызыхуейр адыгэбзэ сщӏэтэкъым. Къэбэрдейм дыкъихьэжа нэужь, а жэщ дыдэм пщӏэрэ, псори благъи ӏыхьлыи зэхуэжэсауэ мамэ пэплъэти, нтӏэ, адыгэбзэт зэрыпсалъэр. Сэ урысыбзэ фӏэкӏа сщӏэтэкъыми, езыхэри къызэпсалъэтэкъым. Езыхэм урысыбзэ ящӏэтэкъыми. Ти, мамэм и адэр зэрылӏар, нтӏэ, мыбы жиӏэжщ, къызэрыщыжаӏэм гъыуэ щӏидза. Ти, почему мама плачет, почему мама плачет, жысӏэри мобыхэм жэуап къызатыжын ящӏэтэкъым. Урысыбзэ ящӏэтэкъыми. Сэ адыгэбзэ сщӏэтэкъыми, къызгурыӏуэтэкъым. Итӏанэ мамэ ар жиӏа, Света, не плачь, не плачь, дедушка умер, поэтому я плачу, жиӏи. Сэ къызгурыӏуэтэкъым, и жагъуэ ящӏами сщӏэтэкъым. Сэ сщӏэрэ, мис апхуэдэу а жэщ дыкъыщыкӏуэжар фӏыуэ сощӏэж двенадцать ночым. Анэ дэлъхуиплӏри зауэм кӏуат. Тӏум я извещение къытхурагъэхьа, тӏури бабушкэм а гузэвэгъуэри къылъысауэ, дэ тӏури дипӏу. Мо ди анэ шыпхъуитӏыр губгъуэм иту, абы гуфӏакӏэкӏэ жыхуаӏэм хуэдэу къахьыр абыкӏэ дагъашхыу, абыкӏэ дапӏу декӏуэкӏат. Япэ лъэбакъуэ дэзгъэчар ди анэ шыпхъу ди анэм кӏэлъыкӏуэ Къэрэжан. Школым япэ дызышу дыщӏэзгъэтӏысхьа. Зеиншафэ къыттеуздэнукъым, жиӏэурэ бостей дахэ цӏыкӏур тхуищӏт, ди ботинкэхэр дахэ цӏыкӏуу, дакъыхэщу дигъакӏуэу щыта. Жагъуэгъу къыпщызгъэгуфӏыкӏынукъым, зеиншафэ къыптезгъэуэнукъым, жиӏэу езым щимытӏагъэр дэ тӏум къытщитӏагъэурэ школым дигъакӏуэу. Сэ третий классыр къэзухыу, мыр пятэ хъуауэ ди анэр къэкӏуэжауэ щытат. Апщӏондэхукӏэ гугъу дехьу ди сабиигъуэр щыдгъэкӏуар ара, дызыпӏар ара, гугъу дыдэу къыддехьащ. Ди анэшхуэм. И щхьэгъусэр ягъэкӏуэдауэ, и малъхъэр ягъэкӏуэдауэ, и пхъур ягъэкӏуэдауэ, и къуитӏыр зауэм хэкӏуэдауэ. А къомым дэри телъу, гугъуехь пылъу, ныкъуэдыкъуэ хъуауэ абы дипӏащ. Сытми узыншэу ди анэри къэкӏуэжащ. Ди анэм жысӏэну сызыхуейр ар ирагъэкӏауи зэи тепсэлъыхьа къэкӏуэжа нэужькӏэ. Къыщыкӏуэжа махуэм псори гуфӏэт, благъэу дызэхуэсат, ауэ тхьэ дэ дымыгуфӏэт. Дэ дыщӏэмыгуфӏэрат, хамэ цӏыхубз и сурэтыр си нэгу къысхущӏыхьэпат. Си анэ шыпхъу сызэса, мо си анэшхуэр сызыпӏам, абы дритыжынущи, дэри дыгузавэт. Дыгузавэт. Сыт хуэдэу, сыт хуэдэу къытхущӏэкӏыну пӏэрэ, ар хэт ещхьу пӏэрэ? Жытӏэри абы щӏэгупсысу, зыкъому къызэхуэсауэ хэт магъ, хэт мысу, дэ тӏум зыдгъэпщкӏуауэ, бжэкъуагъым деж зыкъуэдгъэпщкӏуауэ дыкъуэту, ди анэр къашашэри яжриӏат, сэ сысымэджат ар щыдашам иуи, Алыхь абы сыщымыгугъат, ауэ Тамарэр псэууэ Тхьэ си гугъэтэнщи. Алыхь, Алыхь, тӏури мыстым хуэдэт, жари дыкъугъэлъэфщ абы лӏыгъэкӏэ ди анэр дыбгъэдагъэхьауэ щыта. Ауэ игъащӏэ лъандэрэ дыбгъэдэсауэ и куэщӏым дипӏыкӏам хуэдэу зы тхьэмахуэ тхьэмахуитӏым дызэригъэсэжат. Ди анэр сыт хьэлэмэту хэлъа жыпӏэу щытым, ар Сыбыр щыӏауэ къэкӏуэжауэ пщӏэнут ар. Хьэщӏакӏуэ щӏыпӏэ щыӏауэ къэкӏуэжауэ фӏэкӏа. Е тэмакъкӏэщӏагъ хэлът ар, е псынщӏагъ хэлът ар. Зы пӏэмрэ зы хьэлымрэ иту, гупсысауэ фӏэкӏа мыпсалъэу. Цӏыхухэм лэжьыгъэми пэрыхьами лэжьыгъэри дахэу ирихьэкӏыу, дэри игъащӏэ лъандэм дыбгъэдэсам хуэдэу дызэришэлӏэжауэ щытащ. Цӏыхухэм чэнджэщ яримытыфу, цӏыхухэм сыткӏи ядэӏэпыкъуфу адэу Алыхьым жиӏи. Зыхуей хуэтщӏэжащ, дгъэтыншыжащ. Тлъэкӏыр едгъэлъагъужащ ди анэм щхьа нэхъ дигу зэгъэжа дызэрыгъуэтыжри. Ауэ ди адэ тхьэмыщкӏэ зыри зымылъагъуу сабийгъуэ имыӏэу фоч ираубыдылӏэу яукӏа мыгъуэ. Ар сытым дей нэхъри дгъэкӏуату щытщ. Сэ сыздишэри ди анэр кӏуат, ар цӏыкӏути. Ти ди анэр абы здэкӏуам и щыгъыну ящыгъа мыгъуэр псори къыщахщ аби, лъы защӏэу къыщӏахыжат. Абы щхьа сэ мы заборым сыщхьэдэдзыхи, сэ псори бжесӏэжын жысӏэти. Ар идэтэӏэ. Уэ заборым ущхьэдэдзыхыу укӏуэдынущ, жери. Арщхьа ди адэм и щыгъыни и сыти псори къыщӏахыжауэ къыщӏэкӏа мыгъуэщ. Ноби ныжэби абы дэни къэнаӏым. Ахэр си щэхуакӏуэу щыта завпроизводствэу сыщылажьэм щыгъуэ. Абы я дей сыкӏуати, зыщӏэлъыр къысхуэгъуэтэ, зыщӏалъхьа. Псори зы мащэм иракӏутауэ жаӏэ къомым. Зы мащэм иракӏутащи, а зы мащэр дгъуэтэ. Гъуэгуи хуезгъэщӏыжащ, иджы къыдэтхыжащ и цӏэри, мыхэри къыздэӏэпыкъуахэщ. Хъарзынэу псори екӏуэкӏащ, ауэ хъарзынэ хъу мыгъуэрэ уи адэр пщхьэщымытыжу. Гугъу сехьати, ем хуэдэу лей къытлъагъэсати, жу зэи тепсэлъыхьа. Ар фӏэкӏащ Алыхь ӏуэхути, згъэунэхуащ жиӏэу фӏэкӏа. Зы махуэм нэхъ зы махуэм нэхъ къытщыгуфӏыкӏыу, дызэригъэгушхуэным яужь иту ар дыпсэуа. Итӏанэ. Си зауэм щыӏат си дыгъужьиплӏри, лъагэм кӏэлъыкӏуащ. Къэкӏуэжа, къэкӏуэжауэ ди анэр къэкӏуэжа нэужькӏэ, сэ си анэ къилъхуам щхьа, сэ сымыщӏэн щыӏа, сэ си жьауэм фыщӏэтым нэхъыфӏщ, фынэкӏуэжынщи, сышхэм фышхэнщ, сылӏэм фылӏэнщ, жери ди дыгъужьыр накӏуэри сэхъуэ дыкъишэжат. Зы пэш къыдатри, абы дыщӏэсу дыкъэхъуащ. Ди анэ къыщӏэна япхъут. Лъэхъуэщым цӏыхур и хьэли зрихъуэкӏауэ, и щэнри зэхъуэкӏауэ ӏэджэ къокӏыж. Ди анэм абы и гъусахэри, мис а цӏыхубз ди гъуса адыгэхэри, я муслъымэнагъэри, я цӏыхугъэри, я адыгагъэри ямыгъэкӏуэду къэкӏуэжа. Ар куэд уасэщ. Цӏыхур ечэнджэщу, дэри дызрипӏар мис псори деджауэ, ди быныр гъэсауэ. Ар псори зи фӏыщӏэр мис а ди бабушкэри, ди анэ шыпхъури, ди анэри, ди адэ къуэшхэри ахэращ. Махуищкӏэ мис мыр си гъусэу и ӏэпэр сӏыгъыу тӏури дыщытауэ щыта хьэпшып ягуэшти. Абы щыщу дэ зыгуэр къытлъысынщ жытӏэри ди анэ шыпхъухэм дашауэрати. Дэн дей дынэсу щытми дыкъыӏуадзыжу фӏэкӏа зы мастэ къыдатаӏым, тхьэ. Махуищкӏэ дыщытати. Итӏанэ дыкъыӏукӏыжа. Арати, си нитӏыр нащхъуэти-щэ, Майскэм дишэри бабушкэм тригъэхат дэ тӏур, мыуэду и куэр тӏыгъыу. Ти сынэфу сыкъикӏати, къитх мыгъуэт. Алъанэ сыкъызэлам, сыкъелынщ иджыри Тамарэ и ӏуэхур къызжефӏэ, жиӏэурэ. Арщхьа жрамыӏэу, итӏанэ кхъа жиӏа, цӏыкӏуитӏыр сывгъэлъагъу нэгъуэщӏ мыхъум, жери. Хьэблэр ежауэ тешанкӏэкӏэ къыдашэжат мор. Председателыр хуэзэщ аби, абы къригъэтӏысхьэри мыбырэ абырэ къишэжауэрати. Арати, дахэу сыт тщӏэнт? Дэ тӏур ди ныбэ мыгъуэр къикӏыу дыщытт абдежми, дыдашри дагъэлъэгъуа тӏури еуэ магъ, еуэ магъ, еуэ дэри догъ. Ар къыщыкӏуэжам щыгъуэ мыбырэ сэрэ дагъэпскӏауэ ди щхьэ деплъу дыщысу пырхъуэм дей Зулэ жари почтэм щыщ нэкӏуа. Иджы фыгуфӏэ, фи анэр къокӏуэж, жери. Арати, сэ занщӏэу мыр хыфӏэздзэщ аби сыщӏэпхъуа. Сэ сыщӏэпхъуэри Къаржан къэсшэжын жысӏэри, си анэ шыпхъурат ари. Ар учетчикыу лажьэт тракторный бригадэ гуэрми. Арати, сыжа, сожэри, жьыр мыдкӏэ къоуэ мыгъуэри, Къэрэжан нэсыхукӏэ зыхихэ, езыр солъагъу, езыр слъагъут. Сыкъаплъэм слъагъу къудейуэ Валэ жари зы щӏакъуэ мыгъуэ диӏэти, ар си гъусэу нэжат. Ти ари къэзгъанэри сэ сыщхьэщыжауэ сыжэти. Итӏанэ сызыхишщ аби сытми къэувыӏэри, еуэ тӏури догъ, зэзышэкӏауэ еуэ тӏури догъ. Гуфӏэгъуэт ар. Абы сыщыкӏуэм щыгъуэ, сыщыжэм щыгъуэ сыжэрэ пэткӏэ мы си адэ шыпхъур выгум къелъа. Занщӏэу выгу гуэрыкӏуэм къелъа. Сят мыгъуэ. Сыт мыгъуэ укъыщӏэжэр, жери. Быбэ мыгъуэ сымаджэт абы щыгъуи лӏа я гугъа. Арщхьа сэ сыкъыщӏэкӏуэр гуфӏэгъуэ, сӏа гуфӏэгъуэ, ди анэр къокӏуэж, ди анэр къокӏуэж, жысӏэри сыблэжа. Ди адэм благъуи диӏи, ныбжьэгъуи, хэт дыхуэзами къыттемыпыхьау, ди адэм и хъыбар жамыӏэу. Цӏыхуфӏу щыта, мыр къытхуищӏат, мыбы мыхуэдэу дигъэлъэпӏат жаӏэу. И фӏыцӏэ фӏэкӏа зыми зэи жаӏакъым. Ми къытщхьэщытым хуэдэу, абы и лъагъуэм дрикӏуэнщ жытӏэу, ар ди гушхуапӏэу абы декӏуэкӏащ. Ди анэр къэкӏуэжа нэужькӏэ. Сэ техникум тӏэкӏу къэзухауэ, огородникыу колхозым сыкӏуауэ сылажьэу. Цӏыхуми делэ куэд къыхокӏ, мыхъумыщӏэ куэд къыхокӏ. Пщыхьэщхьэм дэ Тэрчыфэ дыӏуст ар къуажэ. Тэрчыр къеуэти, къуажэр ӏэпхъуэн хуей хъуа. Къуажэр ӏэпхъуэн хуей щыхъум, Щӏапӏэ къызатыну заявленэ стхыри нарядым сыкӏуа пщыхьэщхьэ. Иджы Хьэпэхэ я щӏалэ мы Къэбэрдейр ящыщу председателым дейуэ арати, мырат моду щӏапӏэ сыхуейт жысӏэри. Занщӏэу и цӏи унэцӏи зыми сыхуейкъым, езыхэм куэдыжей къахуэкӏуащ абы къэтэджа зылӏ. Враг народым и пхъум щӏапӏэ щӏептыныр жери. Иджы сэ хъыджэбзышхуэщи, мо лӏы къомым сыгъми зыхуэзгъэфащ ар. Си щхьэми си пкъыми хыхьащ иужькӏэ. Арщхьа псори къэтэджурэ къысщыжа председатель Хьэпэ я лӏым ар жиӏа. Мыр сабий, мыр сабиящ жиӏа, и адэр здаша. Мыбы и ӏуэху абы сыткӏэ хэлъ жиӏа. Сытекӏыр къикӏауэ щытым, сэ изот жиӏа мыбы щӏы. Щхьэ умыукӏытэу мы сабийм утепсэлъыхьа жери. Си заявленэм ар къытрадзэри щӏапӏэ къызатауэ щыта. Мис апхуэдэу тӏэкӏуи дызыгъэгуӏэни, псалъэ тӏэкӏу къыдэздзыни куэди къахэкӏам тхьауэ. Алыхьым и шыкуркӏэ ди щхьи тетлъхьа пэжыныгъэ ди адэм зэрыбгъэдэлъри, ди анэм зэрыбгъэдэлъри гурэ псэкӏэ зыхэтщӏати, все равно зэмыз дыкъызэрыхъужыныр дыпэплъэу тхьащ. Алыхьым и шыкуркӏэ мис оправдать дыкъащӏыжащ. Ди анэм уни къратыжа, ди ади ди ани хуэфэщэну жытӏэри щыри дгъэхъуанущ унэ хъарзыни хуэтщӏауэ къехъуапсэу щӏэдгъэса. Мы городым къакӏуэри однокомнатнэ кърата. Дымыкӏуэмэ сщӏэу зы махуэ дымылъагъум тхуэм шэчу адзу мис дыхъужауэ Алыхьым и шыкуркӏэ дгъэпсэужащ. Тхузэфӏэкӏымкӏэ дыдэӏэпыкъуащ, дгъэлъэпӏащ. Алыхьым дгъэзэщӏам здэкӏуам ахърэт махуэр Алыхьым къыщрет. Дэри унагъуэ арати дихьащ. Сэ щӏалитӏрэ зы хъыджэбзрэ сиӏэщ. Аращ дылэжьащ. Лэжьыгъэкӏи дыкъикӏуэта, дылажьэкӏи зэи зыри зэрани къытхуэхъуа. Репрессэм щхьа сэ первый группэ сиӏэти, Путин къыдигъэкӏауэ, е маршынэ къытхуащэхуну, е ахъшэ къыдатыну мис ящӏри, ахъши къызата. Я гуэныхь сыхуейкъым. Зыри делэ зырыз къыхэкӏыу задэу псалъэ мыхъун къыджаӏэм щӏам фӏэкӏым. Зыщӏыпӏи школкӏи дыщеджэкӏи хъарзынэу псоми дыхэтащ. Алыхьым и шыкуркӏэ. Мис ди бынхэм я быныжхэр хъуауэ абыхэм дагъэлъапӏэу. Восемьдесятым сыщӏигъуащ, си къэзгъэщӏа псом. Мы илъэсиплӏ-тхум нэхъ тыншыгъуэ сымылъэгъуауэ дагъэтынш, дагъэлъапӏэ Алыхьым и шыкуркӏэ. Ди анэр щагъэтӏысам ди адэмрэ абырэ конфискацие ящӏауэ щыта ди мылъкур ар жытӏэжа. Абы и спискэр фолъагъу. Мис мы зыр плъагъурэ буквэ С-у, мыр ди адэм и фэеплъу, мис мыра. Къытхуэнар. Конфисковать ящӏат мылъкуу диӏри. Ауэ дыкъэкӏуэжа нэужь, тӏуэтэжащ, зэу дымыӏуэтэжми. Зауэ нэужьым псори гугъу ехьт. Дэри ауэдэу тхьэмыщкӏэгъуэ диӏащ, ауэ къэралыми гугъуехьышхуэ ятелът псоми цӏыхум зауэ нэужьым. Мис мы Марэ зэрыжиӏам хуэдэщи, цӏыхуфӏи куэду дыхуэзащ. Цӏыхуи куэдрэ зыхэтха ди жагъуи къащӏащ. Сэ ди къуажэ седжу комсомольский собранием дыкъагъэпсалъэт. Сэ сыкомсоргти-щэ, двойкэ къызыхь сыт жысӏэри зыгуэрхэр жысӏэти, зыгуэрым сытепсэлъыхьауэ ар жиӏа къэтэджри. А что вы слушаете ее? Дочь врага народа. Она меня не должна э, обсуждать. Угу. Даже если у меня двойки, а если она отличница же. Комсомольский собранием ауэдэу укъыщагъэпсэлъыну сэ зэуэ сыкъыщӏэжри, комсомольский собраниер зэпызуда, псори къыщӏэкӏри, мамэ дей къакӏуэри, мамэ лӏо къыпщыщӏар жи, мыра мыра къызжаӏар жысӏэри. Ар щхьа а щӏалэм шесть мыхъуу пщэдджыжьым жьыӏуэу ди анэм дей къэкӏуа. Щхьэ бжэм къытеуӏуэри, сыт къэхъуа укъыщӏэкӏуар жи. Алыхь сыкъыщӏэкӏуар жиӏа си къуэм ди напэр зэрытрихара. Фыдоцӏыху, къытхуэгъэгъу. Сыт пщӏэн щӏалэщ, делэщ, жери къытхуэкӏуауэ щыта щӏалэм, нтӏэ щӏалэм зэрыжиӏам щхьа, кхъа, фигу къевмыгъауэ, емыкӏуу дыкъэвмыщӏ. Фызиӏисри псори дощӏэ. Дэнэ ущыӏами, удыгъуаӏым, сэ сщӏэрэ, уэ тутнакъым уисами, делагъэрэ напэншагъэрэ пщӏаӏым, къытхуэгъэгъу лей зефхьаӏым, жери. Троцкист цӏэр куэдрэ диӏащ, ауэ минрэ щибгъурэ тхущӏрэ блы гъэм Реабилитацэ ди анэмрэ ди адэмрэ ящӏа япэщӏыкӏэ. Ну, сэ сригъусэти, сэри, в общем, зэшыпхъуищри пострадавшую ябжри реабилитацэ къыдата. Зыри къытпэрыуаӏым, деджэнми Мари еджа, Тамари сэри университетыр къэзухри. Сыдэкӏуа Черкесск. Дэ ди гъусэу а тӏэкӏур жысӏэну сыхуей. Черкес цӏыхубзи ди гъуса, абазэ цӏыхубзи ди гъуса, Къэрэщей сэ историе езгъэджат. Колледжым щезгъаджэти, ахэр къэстӏэщӏа. Интернетым къисха сэ сщӏэрэ ди гъусахэм я цӏэ сытхэр зы къэмыну, нтӏэ, сощӏэж. Япэ щӏыкӏэ зыри къытхуэкӏуаӏым, мами кӏуаӏым, а и гъусахэм я дей дыхуиттэкъым. Ауэ Хажуевэ Лалушэ жыхуиӏэр Къэкӏуа. Урожайнэм къакӏуэри дыкъилъэгъуауэ щыта, мамэ дей къыдбгъэдэсауэ щыта. Итӏанэ это Боготова. Абыхэм хуэмей, ара, Боготова хуэмей, ари Плановскэ щыщу, Дейскэ щыщу, мис ахэр сэлам къытхурагъэхьу, къакӏуэу, ауэдэу я списки сыти сиӏэт. А зэманым пщӏэрэ, абы уиса нэужь къарур ухуейщ, умышыну, цӏыхугъэ уиӏэу, уи бын упӏыжу упсэуну. Абы цӏыхубз щыӏахэр тутнафи, аркъафи, сэ сщӏэрэ, зыри къытхэкӏаӏым, дыгъуи щыӏаӏым икӏи нэгъуэщӏӏым. Мис а фильм Алжир жыхуиӏэм къегъэлъэгъуар ди адыгэр зэгъусэт, зы бригадэ лажьэу зэрыӏыгъахэщ. Куэд и мамэ ирагъэщӏа, а урыс пщэфӏэкӏэри хэдыкӏыкӏэ ирагъэщӏа, мамэ шхыӏэн идыфу, сэ сщӏэрэ. Псори ищӏу къекӏуэлӏэжауэ щыта. Нтӏэ, къэкӏуэжа нэужькӏэ сыт хуэдэ лэжьыгъэт ищӏар? А враг народыр щэ ди цӏэти, мысту хьэуэ, уборщицу школым хьэку ягъэплъу, унэлъэгу ятхьэщӏу ауэдэу ӏута. Итӏанэ мамэ фӏыуэ пщафӏэт. Ти къуажэм къыщащӏэм. Больницэм ирагъэблэгъа повару. Повару лажьэурэ итӏанэ шеф-повар ящӏа. Пенсием кӏуэхукӏэ районный больницэр ди къуажэм дэтти, абы щылэжьа. Ну, щытхъу иӏэу грамотэхэри кърату сэ сщӏэрэ. Мыр нэхъыжьти, илъэс пщыкӏуплӏ щыхъум кондитерский фабрикэм къэкӏуа лэжьэну. Фӏыщэу лажьэти, бригадир ящӏа, зав производству лажьэу Налчикым фи столовэхэм. Тху хьэмэ иӏэщ медалрэ ордену Тамарэ. Ехъулӏэныгъэ ауэдэу. Мыр ӏейуэ трудоголикщ. Дэ дахуэдэкъым. Марэ Къурӏэн еджэу хьэж ищӏащ. Мис мыбдей и цӏэр ящӏэ псоми, сыт къэхъуами-щэ ядэӏэпыкъуу ауэдэу. Сэ Черкесск сыдэсащ, академием и колледжым езгъэджащ историекӏэ. Ди бынхэр псори еджахэщ. Высшее образование яӏэщ щыми ди бынищыр. Иджы высшее образованиекӏэ зыри гъэщӏэгъуэнкъым, ауэ цӏыхум дахэгъуащэу дигу зэгъауэ допсэу. Ди быным щыри жьы дыхъуа, мис мы дыкъызэрыфлъагъуу фэи бжьи уже тетыжкъым, 80 летым дыщӏигъуа щхьа, ди быным дапӏ, ди быным дагъэдахэ. Дызыхуейм дыхуагъазэри, ар ди щхьэ телъу насыпышхуэщ. Ди анэри 82 хъуауэ ауэдиз бэлыхь телъам, жьы хъуауэ, пщӏэрэ щхьэрэ иӏэу, и шыпхъуи, и дэлъхуи, и быныр къыщхьэщыту лӏэжащ. Ар куэд уасэӏэ. Ди адэм пцӏы къытралъхьами, ди анэм къытралъхьами, гугъуехьышхуэ телъами, тӏуэтэжа жыпӏэм тӏуэтэжа. Фэ мис мы передачэр зэзгъэпэщар псоми фӏыщӏэ фхудощӏ. Мыр дэ сыту дытхьэмыщкӏэу дыщыта жытӏэу ягу къытщӏэгъуну, зыгуэр дгъэгъыну араӏым. Мыр щӏыжытӏэр. Щӏалэгъуалэм ищӏэн хуейщ цӏыхур япэ зэрыпсэуа къэралым ныкъусаныгъэу иӏар. Ар системэм и ныкъусаныгъэщ дэ къытщыщӏари. ӏейр умылъагъуу хьэмэ япэм щыӏар умыщӏэу щытмэ, фӏыр зэи пщӏэнукъым. Мис абы ди быныр худогъаджэ. Мы передачэр си адэрэ си анэрэ къащӏэнауэ мылъкуу дэ къытхуэнар мыращ. Алыхьым берычэту илъыр я псэм лъысыну я нобэ я гугъу тщӏа я псэр щыгуфӏыкӏауэ я псэр пэушыну Алыхьым я псэм я лъыгъэс. Пхуэмышэчын къыптрилъхьэркъым. Гукъеуэ куэд зи нэгу щӏэкӏа унагъуэм дапхуэдэ хьэзаб ятемылъами, псом я щхьэ цӏыхугъэр ямыгъэкӏуэдыну яхузэфӏэкӏащ. Ар щапхъэщ хэт и дежкӏи. Цӏыхугъэр, цӏыхупсэр щыпэрыт дуней дыщӏэбэныныр тэмэмщ. Щремыӏэ зэи нэщӏэбжьэ. Гущӏэгъуми иремыӏэ гъунапкъэ.